Welcome everybody, מ'האלט סימן שין ט ו, סעיף א', סוף סעיף א'. So נעכטן האט זיך עס, there wasn't enough batteries, האט זיך געסטאפט אין די middle, I'm not sure where it stopped, ווי נישט. און דער וואס איז נישט געווען דא, ס'געווען נעכטן א גרויסע סיום, so מאכן א 30 second סיכום, okay, פון וואס מ'האט נעכטן געלערנט, כדי מ'זאל וויסן וואס צו גיין ווייטער. So, בעט איבער דער וואס האט שוין געהערט נעכטן, זייער פשוט. אז אוהל איז בעצם א תולדה פון בונה. אוהל איז א תולדה פון בונה, און אוהל איז נישט דווקא א דאך, וואס אוהל יא, אזוי געווען אין די משכן די יריעות, נישט דווקא א דאך, ס'איז די ווענט אויך, די ווענט וואס מאכט דיך זאלסט האבן א גאנצע אוהל דא, גייט קען אויך זיין א איסור אפילו אן א דאך, okay? יעצט פארשטייט זיך ס'האט אנדערע דינים, sometimes with א דאך, אן א דאך, און הוא הדין א דאך, sometimes האט א אנדערע דין ווען ס'האט ווענט און ווען ס'האט נישט קיין ווענט. די אה! שכוח שכוח פארן צושטעלן פאר פיתות פאר די עולם. So די so דאס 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 האט מען געלערנט נעכטן. דאס איז געשטאנען אזוי, ס'איז דא א דין פון אוהל קבע, דאס הייסט אויב דו לייגסט ארויף א א דאך אדער ווענט זאל בלייבן לעולם ועד, דאס איז געהעריג א דאורייתא. א מענטש מאכט א עראי פאר א שטיק צייט, איז די דין איז אז דאס איז אסור, אבער אויך נאר מדרבנן, גזירה. איז אבער די גזירה אליין איז דא א נפקא מינה. אויב דו מאכסט די חלק פון אוהל וואס איז א דאך, איז אוהל אביסל אפילו אויף א קליין שטיק צייט איז אסור. א וואנט אן א דאך, דאס איז אסור נאר אויב ס'איז להתיר. וואס מיינט להתיר? להתיר מיינט אז ס'טוט אויף א געוויסע דין אין די תורה. ווי למשל, האסט א וואנט פון א סוכה פון צוויי ווענט, לייגסט צו א פערדע וואנט, א דריטע וואנט, ווערט יעצט א כשר'ע סוכה. איז אזא סוכה וואס הייסט א מתרת, ס'מאכט א גוטן סוכה, עט עס זיין אסור, אפילו ס'נאר פאר א שטיק צייט. הוא הדין, any other מחיצה, וויל מטלטל זיין, וויל קענען האבן א עירוב, ער לייגט צוויי beams און נאך א beam, אויך דאס הייסט א מחיצה המתרת, ס'איז מתיר צו מטלטל זיין, עט עס זיין מוקצה, עט זיין אסור צו טון, איסור דרבנן. צניעות בעלמא, אויב ס'איז נאר פאר צניעות, ווי למשל א מענטש זאגט א דרשה און ער וויל מאכן א מחיצה, וואס די מחיצה איז נישט מן הדין, מעג זאגן א דרשה אן דעם, אבער ס'פאסט נישט אפשר, so דו מאכסט הכל לצניעות, איז וויבאלד ס'איז נישט מן הדין מאכט נישט קיין נפקא מינה, איז דאס מותר צו טון אין שבת. Okay, איך גלייב אז ס'איז דא מענטשן וואס וואלטן געזען אזא זאך וואלטן זיי געשריגן אה דא לאזט ער יא און דא לאזט ער נישט ווייל דא פאר whatever, פארשטייסט? אבער בעצם ניין, ס'האט א אנדערע דין, די תירוץ איז ווייל דא איז עס א אנדערע דין. so מ'האט נעכטן מאריך געווען, בקיצור נמרץ, ס'איז דא א אלטע מחלוקת צו א א א בית מדרש, א א א מחיצה אין א בית מדרש, וואס די דין איז, איז ר' משה האלט ס'איז מן התורה דארף מען א מחיצה, אבער נישט קיין מחיצה וואס באדעקט א מענטש, דאס הייסט מ'מעג אדורך זעהן, מ'דארף זעהן אז ס'איז א צווייטע פלאץ, א צווייטע, זאל נישט זיין אויסגעמישט. איז לויט דעם וואלט געווען אפשר לויט ר' משה אפילו מאכסט א קליינע מחיצה whatever די מחיצה דארף זיין וואס די שיעור איז, איז דאס אפשר מן הדין, דאס איז פשטות אז ס'איז מתרת, דאס טארסטו נישט מאכן אין שבת, ווילסט דאווענען. אבער לויט די רבי סחולייני און אסאך אנדערע וואס האבן געהאלטן אז די אז די אז הא? אז ס'פאר צניעות, און זיי האלטן אז די די איסור איז נישט אז ס'זאל נישט זיין א צאמגעמישקייט, נאר די נאר די מחיצה איז להסתכלות זאלסט נישט קענען זעהן, אבער ס'נישט מן הדין, ס'דארף נישט זיין א צווייטע פלאץ אדער צווייטע, טו פשוט זאלסט נישט זעהן, that's וועגן דעם מאכט מען א מחיצה, און לויט דעם איז נישט מן הדין, מעג מען יא מאכן אין שבת. Okay. דאס איז געווען די די שפיץ נעכטן, נאך האבן געהאט געזעהן אויך א just in case מ'נישט געווען when it stopped, א מחלוקת צו מ'מעג אויפהענגען און אראפנעמען signs, צו מ'מעג עס רוקן אין שבת מיטן חזון איש לאט any any זאך וואס הענגט אויפן וואנט אפילו א picture וואס הענגט נאר אויף א hook איז אסור ווייל מ'האט זיך געמאכט צו בלייבן דארט, פון משנה ברורה קומט אויס אז ס'איז מותר. Okay? זאגט די הייליגע so יעצט האלט מען האלט מען ביי א איינע פון די זאכן וואס איז א מחיצה המתרת ס'איז מתיר עפעס וואס איז עס מתיר? ס'איז מתיר משמש צו זיין א מענטש וויל בועל זיין מעג ער עס טאר מען נישט טון פאר א לעכט איז די דין אדער פאר ספרים הוא הדין אז מ'טאר נישט גיין אין בית כסא ווען מען אזוי מען האט מען געלערנט דעמאלטס רש מ, מ'טאר נישט גיין אין בית כסא אויכעט פאר א ספרים, איז דעמאלטס דארף מען האבן א מחיצה, דעמאלטס איז עס א דין מחיצה, ס'איז אנדערע ווערטער ס'פעלט אויס צו מחלק צו זיין אז די לעכט מיט די ספרים איז א צווייטע פלאץ, איז אזא מין מחיצה וועט זיין אסור צו מאכן אין שבת. אזוי איז געשטאנען דא. Okay, זאגט דער הייליגער סעיף קטן י', בפני אור הנר. דכיון דאס איז לשמש פני אור הנר, אוי ספרים, מקרא מחיצה המתרת, הייסט דאס א מחיצה המתרת צו אויס צו מאכן שבת, כן כתב המגן אברהם דהיינו, דווקא אם עושה מחיצה גבוה עשרה טפחים, והנר גבוה והנס למעלה, מען זעט די לעכט פון אויבן, דמפעיל בטליתו ומשמש, כדמשמע בסימן רמ סעיף י"א בהגה. יא, ס'הייסט אז די לעכט איז א צווייטע פלאץ, איי ס'איז דא אז ס'איז דא לעכטיגקייט, ער באדעקט זיך, מאפיל פשטות מיינט ער באדעקט זיך די גאנצע קאפ, און מ'האט שוין געזען, מ'האט געזאגט אז ס'איז דא איינער וואס זאגט נאך אז ס'איז דא אנדערע שיטות, אבער נישט פאר יעצט. ובשלו, מה שדארף אופן זה, יש לזהר מאוד, ס'הייסט, מאכן קלאר די מעשה דא, let's say דאס איז די מחיצה, א מענטש האט א לעכט, right? דא, דאס איז א לעכט, two ways to have א לעכט, אדער קען איך האבן די לעכט דא, באהאלטן, יא, אונטן, און דו לייגסט א מחיצה באדעקסטו די גאנצע זאך, אדער קען זיין אז ס'איז אויבן, קענסט זען די לעכט, ווען איך לייג א מחיצה איז א צווייטע פלאץ, אבער איך זע נאך א לעכט. so בעצם אין א דין פשטות שטייט אז אויב ס'איז א צווייטע פלאץ, אפילו ס'שיינט אריין פון אויבן אדער ס'איז דא, איז מותר. די של"ה ברענגט ער דא, די של"ה האלט אז אפילו אזוי טאר מען נישט און אזוי פירט מען זיך אזוי לערנט מען אויס, אז וואס אז אפילו אזוי זאל מען נישט טון ואין באליה רבה שם. דכיון שהנר נראית, אם כן, ההיתר בזה היא רק משום דיש על זה שם מחיצה שגבוה עשרה. ס'האט א מחיצה. וחושבין על ידי הנר, כעומד בחדר אחת הייסט אז ס'איז א צווייטע פלאץ. וואס צריך שיקשרנו גם כן שלא תנוד אותו הרוח. ווייל ס'דארף זיין א גוטע מחיצה. מאך איך זיכער אז ס'שאקלט זיך נישט, אזוי ווי ס'שטאנען נעכטן, אז אויב א זאך שאקלט זיך הייסט עס נישט געמאכט א מחיצה, אבער אויב ס'שאקלט זיך נישט הייסט עס אזוי ווי עס געמאכט א מחיצה קביעה, ס'איז א פראבלעם. דאי לאו הכי אין אין שם מחיצה, לכן אסור לעשותה בשבת בחשיבה מחיצה המתרת. אבל אם המחיצה מכסה את כל הנר עד שאין נראית, אויב איך קען נישט זעהן די גאנצע נר, ס'הייסט like with the first we said די מעשה, נישט עס שטעקט זיך ארויס דא די לעכט, די לעכט איז דא אונטן, קען מען עס נישט זעהן, איז אויב מען קען עס נישט זעהן, גייט דא שטיין אזוי, אבל אם המחיצה מכסה את כל הנר, עד שאין נראית, דאין צריך שיהיה המחיצה גבוה עשרה, דווקא, כיוון שהנר מכוסה, אם כן ההיתר היא לאו משום מחיצה, אלא מחמת כיסוי בעלמא. אונז האבן שוין געלערנט אין רמ אז ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מתיר צו זיין דאס. אדער בין איך מתיר איך מאך א מחיצה א צווייטע פלאץ, אדער איז דא א כיסוי איך באדעק די לעכט, אדער איך באדעק די ספרים. טענה'ט ער אויב ס'איז באדעקט איז ביסט גערעכט כ'האב געמאכט א מחיצה, אפילו כ'האב געמאכט א מחיצה, right, איך באנוץ זיך מיט א מחיצה, דאס דארף מען צולייגן קאפ דא, ביסט גערעכט כ'האב געמאכט א מחיצה אבער ס'פעלט מיך נישט אויס קיין מחיצה ווייל ס'איז מיך גענוג א כיסוי, איז ממילא, דאס הייסט למשל עס וואלט נישט געדארפט בעצם פשוט איך באדעק עס וואלט געווען גענוג, איז וויבאלד ס'איז באדעקט האלט די מגן אברהם אז ס'איז גוט, וכן לענין לשמש ולעשות צרכיו בפני הספרים, א מענטש וויל משמש זיין אדער ער וויל גיין אין בית כסא פאר ספרים, אם מחיצה גבוהה עד שאין הספרים נראית מותר לעשותה, דלא חשבינן ליה מחיצה המתרת, רק ככיסוי בעלמא, לכן לא בעינן אז גם כן שיהיה קשור לצד מטה. פעלט נישט אויס זאל זיין צוגעבינדן פון אונטן. פארוואס? וויבאלד ס'פעלט נישט, ס'איז נישט מדין מחיצה, ווייל ביסט גערעכט איך מאך א מחיצה אבער איך קען, ס'איז מיך גענוג א כיסוי, ועיין באחרונים שפירשו דבריו, דמקום קבינן שעושה עושה בשבת, שיהיה על הספרים עוד כיסוי, דאז יהיה נחשב כלי מנחם כלי בתוך כלי, ווייל בעצם די דין פון ספרים איז אז מ'טאר נישט גיין אין בית כסא פאר ספרים, ממילא מוזטו באדעקן מיט צוויי כיסויים, מוזט עס צוויי מאל באדעקן, אויך הוא הדין א מענטש איז משמש דארף אויך זיין צוויי כיסויים דארף עס זיין באדעקט, so אויב ס'איז נאך אויב דו האסט עס באדעקט און מאכט אויך אזא מחיצה ביסטו מסודר. אזוי געוויסע אחרונים לייגן זיך און אף שיש אחרונים שפקפקו על חילוק עיקרי, ס'דא וואס דינגען זיך אויף דעם, פארוואס ווייל זיי האלטן פאקט נוצטו יעצט א מחיצה, ביסט געזאגט די ס'איז גענוג א כיסוי אבער דו מאכסט יעצט א מחיצה בסוף מקימי שסוף סוף על ידי המחיצה היתר אתר לשמש לעשות רוחב, חשיב מחיצה המטה זו לעשותה, קוים כנראה דבשעת הדחק יש לסמוך על דבריו. אז וואס? אז בשעת הדחק קען מען זיך פארלאזן אויף די מגן אברהם, און מען קען מאכן אזא זאך אין שבת, אז א מענטש קומט אן צו א פלאץ, און ער וויל גיין אין בית כסא אדער וויל משמש זיין, עס קען נאר זיין, איך ווייס א מענטש איז לעצטענס אין א האטעל, און ער וויל משמש זיין, און עס איז דא א לעכט, און ער קען זיך נישט קיין עצה געבן, האט נישט די fancy שבת שבת lamps, right, איז קען ער מאכן א מחיצה אויב אין אזא מין פאל, יא, אויב איינער איז מקפיד אז let's say ער טוט עס נאר שבת let's say אדער. בעיקר שבת, בקיצור אין אזא פאל קען מען לכאורה זיכער מיקל זיין, על כל פנים לכולי עלמא מותר לכסות הספרים בכיסוי בעלמא, והיינו כלי בתוך כלי להרחיב תשמיש זה לא הוה מחיצה כלל. שהין בעוד יום טפח. שהוים בעוד יום טפח, וואס שטייט דא אזוי? שטייט דא אז אה, איז געשטאנען דא אזוי, וכן לפני ספרים אז קען שם, אם לא, דאס האבן מיר נאכנישט אויסגעפירט, אם לא ענדיגט צו דער רמא, אם לא אז ער האט געמאכט ערב שבת בעצם דאס א א הקדמה פאר די נעקסטע סעיף, אויב מ'האט געמאכט ערב שבת א טפח שאז מותר להוסיף עליו בשבת מעג ער צולייגן צו דעם אין שבת. That means, א מענטש let's say וויל מאכן א ריזיגע מחיצה אזוי גרויס, יעצט אויב ער האט געמאכט איין טפח דא, right? און נאכדעם ענדיגט ער עס צו צו שלעפן אין שבת נישט קיין פראבלעם, אויב שוין דא א טפח פאר דעם מעג מען, פארוואס? וואס איז די ווארט אין דעם? חכמים זאגן דאך אזוי, וויבאלד ס'איז שוין געווען דא א טפח ערב שבת, איז דא הייס איך אז כ'האב שוין אנגעהויבן א א מחיצה, איז מוסיף על אוהל עראי, ס'הייסט דער וואס איך לייג צו עראי'דיג אויף עפעס וואס איז שוין דא אביסל, מעג איך מער צולייגן, ס'קען זיין אסאך מאל זייער נוגע דאס, מ'כאפט נישט, אסאך שאלות מענטשן פרעגן, סאמדע האט צוטון מיט דעם, און דאס איז די היתר. יא, זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן י א, שהיה מבעוד יום טפח לחיים, פאראוואן, פאראוואן איז א folding ריקעבל וואנט, right, וואס א מענטש האבן, ס'פאלדט זיך, שהיה מופשט טפח מערב שבת, מותר לפשטו כולו, מעג איך עס מאכן גרעסער, אבל אם היה מקופל, אבער אויב ס'איז געווען אינגאנצן פארמאכט, איז אף על פי שכולו הרבה יותר מטפח, אפילו די גאנצע זאך איז גרעסער ווי א טפח לא מהנה, שלא נעשה זה בשביל מחיצה דאס איז נישט געמאכט געווארן פאר א מחיצה. That means אזוי, ער זאגט אזוי, אויב ס'איז צוזאמגעסטרעטשט, יא, like what it's called, הארמאניקע וואנט, whatever, all these things, איז ווייל ס'איז קלענער ווי א טפח, איז אפילו ס'איז אזוי גרויס ווי א טפח צוזאמגעלייגט, אבער צוזאמגעלייגט האסטו עס נישט אויפגעמאכט פאר א פאר א וואנט, ממילא דאס נישט האלט הייסן א וואנט. יא? בית? הייסט בכלל נישט הייסט קענסט נישט זאגן כ'האב א וואנט אויפגעמאכט א טפח. אויפגעמאכט א טפח מיינט דו וואלסט געדארפט שלעפן א משהו זאל זיין אפען א טפח. דאס א צאמגעראלטע זאך, hier זען א כריכה גייט מען יעצט זען, צאמגעראלטע שלאק, וואס די האסט יעצט איז עס ברייט א טפח, that's not enough. זאגט די הייליגע מחבר סעיף בית, let's start, wherever we go we go. זאגט די הייליגע מחבר, עצים שתוקעים ראשן אחד בדופן הספינה וכופפין ראשן השני בדופן השני של הספינה, ופורסין מחצלת עליהם לצל, איך שפרייט עס אויס לצל ווייל ס'ווערט צו הייס, יא, ס'ווערט די זון שיינט, איז now א א דאך וואס איז געמאכט געווארן לצל אדני גשמים, that means א real נוץ פאר א דאך, דאס איז א real נוץ, דו נוצט עס עכט פאר א דאך, עט אייביג עט האבן די געוויסע דינים וועט זיין אביסל מער חומרה'דיג ווייל דו נוצט עס עכט. מ'גייט שוין זען א נפקא מינה. אבער דא שטייט אזוי, אז א מענטש האט העלצער, ס'הייסט א מענטש האט א boat, יא, און פון איין זייט לייגט ער ריזיג א two by א א א האלץ פון איין זייט boat צו די אנדערע זייט boat, און אזוי ער קומט ער האלט אין איין לייגן אזעלכע שטיקלעך, יא, און נאכדעם שלעפט ער ווען ער ווערט הייס שלעפט ער ארויף א שלאק. So ער וויל נוצן די זאך און ער וויל עס ארויפלייגן, איז די דין איז אז אם יש ברוחבן טפח, אויב ס'איז דא א ברייטקייט אין די האלץ א טפח, או אפילו אין ברוחבן טפח, אם אין בין זה לזה שלושה טפחים, צווישן איין האלץ און די צווייטע האלץ איז נישט דא קיין דריי טפחים, איז חשיבה אוהל, ומותר לפרוס עליהם בשבת מחצלת, מעג מעג איך לייגן א די שלאק אויף דעם אין שבת, דהוה ליה תוספת אוהל עראי ושרי, ומטעם זה, מחצלת פרוסה כדי טפח, מותר לפרוס שאר המחצלת בשבת. וטפח, אביסל קווערע. מטעם זה מחצלת פרוסה כדי טפח, מותר לפרוס שאר מחצלת בשבת. וטפח שאמרו, חוץ מן הכריכה. די מחצלת מ'זאגט דו קענסט לייגן, דאס איז נאר חוץ פון די כריכה, חוץ פון די חלק וואס איז צוזאמגעראלט. So וואס איז געשטאנען דא? צוויי וועגן, אדער אז ס'איז אביסל אפן, right? אדער די האלץ אליין איז א טפח, האסטו שוין דא א אוהל א טפח, אדער ס'איז דא אפילו צוויי פיצי, let's say ס'איז צוויי inches יעדע איינס, אבער ס'איז close איינער מיט צווייטן ווייניגער ווי דריי טפחים, וואס דעמאלטס ווייניגער ווי דריי טפחים האט א דין לבוד, הייסט עס אזוי ווי כ'האב דא א לומדיש, האב איך א לומדישע דאך דא, און דאס וועט אויך הייסן איך האב א דאך מילא מעג איך שוין צולייגן. זאגט די משנה ברורה, בעצם וואס איז נוגע אסאך דא איז די. איז די carriages וואס איז זייער נוגע דא, און כ'האב מורא וועט נישט זיין היינט, מ'דארף עס שוין מאכן מארגן, so let's go ווי שנעלער. וכופין ראשן, היינו שעושה כמו חשוקים שכהן רייפן על פני רוחב הספינה מלמעלה, ועושין כן בעצים הרבה, סמוכים זה לזה, מאכט עס אסאך העלצער וואס גייען איינס לעבן צווייטן על ארכה של הספינה, וידען עריסת תינוק, א מענטש האט א א בעט פאר א קינד, שיש להם חשוקים ופורסין עליהם סדין להגן מפני הזבובים, ער וויל לייגן אויף דעם א טישטוך, א הללך, וואס דאס לאזט נישט די bugs אריינקומען. אם החשוקים נעשים בעוד יום בדרך שנתבאר, ס'הייסט איינס close איינס צום צווייטן, אדער די זאך אליין האט א טפח, מותר לפרוס עליהם סדין בשבת, ואם לאו אסור, ווייל דעמאלטס הייסט עס דו לייגסט צו צו א אוהל וואס איך האב שוין דא. והוא הדין דאסור לפרוס סדין על העגלות, דעשוי גם כן להגן. יא, א נארמאלע וואגן וואס איז אמאל געווען די זעלבע געדאנק, ס'איז דא העלצער, און כ'לייג נאר צו. דעשוי גם כן להגן על מה שתחתיך דהוה כאוהל, אם לא שהיה פרוס כבר מערב שבת ברוחב טפח כמו שכתוב בשולחן ערוך, והא דלא חשב כל זה לאוהל כבר, הן משום שאין עושין אותן אלא לפי שעה ולא להתקיים איך מאך עס נאר פאר א שטיק צייט און נישט פאר אייביג. ברוחבן טפח, אויב יעדע האלץ איז אזוי ברייט ווי א טפח, שרוחב העץ העגול היה טפח, אפילו עס איז רינדעכיג, אפילו רק באחד מהם, וכן מה שכתב אם אין בין זה לזה, היינו גם אפילו רק מקום אחד. ואמרינן לבוד, הייסט דאס לבוד אז פון איין האלץ צום צווייטן האלץ איז דא דריי טפחים, והוה כאילו הוה שלושה טפחים מכוסה במקום אחד. so, איך מיין מיט, מיר גייען ווייטער אדער ענדיגן דא? ענדיגן. okay, מיר רעדן פון next time, בעזרת השם, tomorrow, עפעס צו מאכן פריער, מיר רעדן פון, געדענק, tomorrow מיר רעדן פון carriages, און הוא הדין let's say, דער רבי עקיבא אייגער זאגט אזוי אז אז מען מאכט לבוד, יא, העלפט נאר אויף לקולא, ס'הייסט איך זאג איך האב שוין א טפח אפילו ס'איז נישט דא, אבער וואס אויב לחומרא? וואס אויב לקולא? וואס אויב לחומרא? ס'הייסט וואס וואס אויב איך מעג לייגן א net אויף א אויף א עפעס? so ער זאגט אזוי אויב די net איז זייער גרויס, ס'איז דא גרויסע לעכער, איז דא גרעסער ווי די ווי ס'איז ווי ס'איז דא שטיקלעך, דעמאלס זאג איך נישט לבוד, ס'הייסט מ'זאגט נישט לבוד לחומרא און דו מעגסט ארויפלייגן אזא net אויף chickens און אויף אויף babies א מענטש זאל נישט ארויספאלן, וועט עס זיין מותר. okay, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.